Ham jooh pynmong lane pynjah burom na ka ka bei phi. Wat hawa phi chrai phi. Kynmoo, ka toh kawi donhi kawa maya ya phi, wat hachwa wa phi ring mynsiem phi. Chah chitom ko, chah thngan ko, du thiah du dem ko, pynlut ko ya ki por wa kordor yong ka, tang neibynta u pynheh pynsan ya phi. Da hun ko u duh ya yong ka, tang neibynta u pynwan bru phi cheini cha sla pyrthai. Da hun ka leh u duh ya itæ i jingim iwa laitlooid neibynta u ri u sumar ya phi. Kynmoo, ka kynthai hi kawa kwah u yoo wa phi im phi itæ i jingim iwa laitlooid, iwa kmen, wa sñiawbha, toh boon sien hi ka bei. Ye hi phi u pyrkhat ya itæ i jingmylloo itai i maya ko. Pynkmen, pynsñiawbha ka, ham kheiñ sting re ki ini i maya ko. Lada phi maya phi ya ka bei yong phi, ham mylliñ re u comment. Thoh ha comment ong, nga maya ya phi bei. Bad leh ham mylliñ re u subscribe, bad leh share cha kitu ki paralok yong phi, khnang wa ki leh yoh ki u tip kamnu u burom bad u maya leh ya ka bei yong ki. Khublei chiboon.